Komið sæl og blessuð og verið velkomin í fyrsta vefvarpsþátt NES TV. Ég heiti Gissur Ari Kristinsson og nú verða lesnar NES fréttir. NESið að lifna við eftir langan veitur og sumarstarfið komið á fullt. Við kíktum við á sumarnámskeið. Seltjarnarnesbær býður upp á fjölbreytt sumarnámskeið í sumar og ættu allir að finna eitthvað við sitt hæfi. Bærinn býður upp á leikja- og ævintýranámskeið fyrir börn 6-9 ára og svokallað Survivor-námskeið fyrir börn 10-13 ára. Einnig býður bærinn upp á smíðavöll þar sem börn 8 ára og eldri geta komið saman og reynt fyrir sér í kofagerð. Þessi námskeið fara fram upp í Valhúsaskóla og eða Þorleifur Örn, starfsmaður Selsins yfirmaður leikjanámskeiðana. Námskeiðin hafa farið mjög vel á stað í sumar en benda má að enn er hægt að skrá sig í júlinámskeiðin á heimasíðu Seltjarnarness undir rafrænt Seltjarnarness. Seltjarnarnesbær í samstarfi Gróttu, efnilegasta íþróttafélag landsins, heldur einnig knattspyrnuskóla og knattspyrnuakademíu fyrir unga upprennandi knattspyrnumenn. Knattspyrnuskólinn er fyrir börn sem verða í 1. til 5. bekk næsta haust en knattspyrnuakademían er fyrir börn í 5. til 8. bekk. Einnig er opið fyrir skráningu í júlinámskeið Gróttu en skráning fer fram í gegnum skrifstofu Gróttu. Katrín tók Orra, yfirmann knattspyrnuskólans, í létt spjall. Fylgjumst með. Segðu mér, hvað eru margir krakkar skráðir núna í fótboltaskólanum sögur? Það eru 60 skráðir í fótboltaskólan og svona 15 í afraskóla, eða akademían. Ok, hvaða aldurshópur eru þetta núna hjá okkur? Það fyrsti til 4. bekkur í knattspyrnuskólanum. Okay. En svo í akademíin er þá 50, 70, 70. Hver eru svona helsta áherslunar í fótboltaskólanum núna í sumar? Það er bara að hafa gaman sko. Allir fá að gera það sem finnst skemmtilegast. Bara að vera hérna í fótbolta. Engin afrekstefna hérna með litlu krakkana. Þetta er frábært. Bara allir mæti og hafi gaman sko. Já, það er rosa. Finnst þið verkefni um hæfi. Herri, hvað ertu búin að hafa fótbolta lengi? Frá því að ég var 5 ára. 5 ára. Og ég er 27 ára. Herri, hvað finnst þér í stuttu máli skemmtilegast við íþróttina? Íþróttina? Bara hvað hún er einföld. Geta allir spilað þetta. Það ertu enga gríðalega hæfileika sem getur samt að vera góður í fótbolta. Sko. Okay. Hver er besti grottuleikmaðurinn fyrir og síðar í fótbolta? Garðar Gunnarsson. Klárt. Klárt mál. Hvað er best að vera á Nesbúi? Það er bara góð stemning í bæfélaginu. Allt rosalega nálægt. Það tók 5 mínútur fyrir mig allan að labba í vinnuna. Nákvæmlega. 3 mínútur á hjóla. Bara fínt að vera þeirna. Það er aðeinslegt. Alltaf með roki kannski. Hvernig takkar skottin? Nike. Nike. Það er bara hannig. Flottur. Hvita. Það er svo flott að. Ógeðslega töf að sendur orri aftan á hérna. Herði, hvað er stið best að borða fyrir æfingu eða leik? Mér finnst best að borða pasta. Pasta. Grjótart. En ég er langt sem ég kefti einhvern alveg leik hana. Ég er ekki mikið í því kannski. Stilaði. Hvað er skrýtnasta atvik sem þú er orðið vitnað? Ætlum við ekki að beila þessa? Þau eru skemmtileg. En það er ekki bara gaman hjá krökkunum, heldur líka hjá heldri borgunum og skólabrydd. Kíkjum þangað. Við erum að kenna tölvunarskjöfni. Já, mikið rétt, heldur betur. Er ekki gaman? Það er rosalega gaman. Krefjandi, en þetta er mjög skemmtilegt. Þetta er mjög rábært fólk og skemmtileg félagsskapur. Hvað er það að kenna á námskeiðinu, svona hægt? Við erum að kenna reitvíslafortið Word. Og bara internetið sjálft. Eins og að leggja sig. Og tölvupóst og já.is og strætó.is. Er þið snöggt að læra? Gerist ekki betra. Þetta tekur alls sinn tíma, við skulum orða þannig, en æfingin skapa meistara. Það þarf að vera þolinmóður, maður getur sagt það. Ég er rosa stolt af þessum fallega hópinna fyrir aftan okkur. Við erum alltaf mjög ánægð með þau. Það er árangurinn sem maður er að skila sér hérna í dag. Fara allir þetta út með brosa vör. Þið sjá mikið mun frá fyrsta degi og núna á uppskjörnartíðinni. Já, það má orða þannig. Það er mikið lagt á sig hér á tölvunámskeiðinu. Það er svítið tár og blóð. Þetta er blóð, svítið og tár, sko. Það verður framhaldsnámskeið. Já. Hvenær byrjar það? Það byrjar miðjan júlí. Og núna koma 2 grunnámskeið og síðan kemur 1 framhalds. Þið eru vongóður með framhaldsnámskeið? Já, bara mjög vongóður. Hérna, þetta kostar ekkert það? Nei, þetta er grýtt. Og maður skráir sig hvað?
niður á bæjarskrifstofu. Bara að gera að hringja niður á bæjarskrifstofu og skrá sig. Takk. Svo líka bara að mæta, brosa vör og við tökum fagnandi á móti öllum. Allir velkomnir. Finnst þér að hafa lært töluvert mikið eða? Já, mér finnst að líka því ég með mína tölvu. Þegar ég fór seinast þá hafði ég enga tölvu til þess að æfa mig á. Já. Og lærði ekki neitt þar að leiðandi. Hvað er svona við þetta námskeið sem skarar helst fram úr? Það er leiðbeiningarnar eru bara alveg frábærar. Ætlar að koma fram allt námskeið? Já. Heldri borgarar á Seltjarnarnesi eru með allra hressasta fólki sem finna má á landinu þó víða væri leitt. Starfsemin á skólabraut er gríðar öflug og það er alltaf eitthvað spennandi í pípunum og ávallt skipulögð starfsemi klukkan 13.30 stundvíslega. Á miðvikudögum er það hinn gullna íþrótt boccia sem er tekin fyrir. Það er alltaf spennandi að fylgjast með baráttu sól og mána og staðan getur verið fljót að breytast enda eru þáttakendur í flestum tilfellum gríðar efnilegir og sína flotta takta. Eins og stendur sjá ungir seltsinningur starfseminni sumar og skemmta sér konunglega. Við heyrðum hljóðið í nokkrum leikmönnum einn góðan miðvikudaginn. Spilið boccia oft? Einu sinni viku. Alltaf? Allan á sér hring. Og þú? Já. Hvernig finnst ykkur félagsstörun á Seltjarnarnesi vera? Frábær. Það, alltaf nóg að gera? Félagsvist, bingo. Já. Og svona bara boccia og allt, þetta er allt gaman. Þið er alveg sama hvernig það fór. Já, já, nei. Ég er stafið sjálfsagt að vinna. Eigið ykkur einhverja fyrirmynd í boccianu? Fyrirmynd? Já, já. Hver er það? Hann heitir Lúðvík. Frábær boccianaður. Mér finnst það sem að þið eru að bjóða okkur alveg frá. Já, já. Ægilega gaman að heyra. Já. Að taka mynd af þessu. Það er alltaf gaman á skólabraut. En nú stendur yfir opin íbúafundur upp í Valhússkóla nýtt deiluskipulag á byggörðum. Friðrik er okkar maður á staðnum. Friðrik. Já, ég er hér staddur fyrir fram Valhússkóla en fyrir aftan mig fer fram opin íbúafundur nýtt deiluskipulag á byggörðum. Nýja skipulagi felur sig gagngerar breytingar á svæðinu en rífa á niður iðnaðarhverfið og byggja upp blómlega íbúabyggð. Ágætis aðsókn var á íbúafundinn sem haldinn var í Valhússkóla 5. daginn 14. júní en hátt í 50 manns létu sjá sig. Tilgangur fundarins var að kynna fyrirhugaða deiluskipulag á byggörðum en áætlað er að reisa íbúðir fyrir 400 manns þar. Fundagestir voru áhugasamir málið og voru óhræddir við að spyrja spurninga og láta skoðun sína í ljós. Það er hér við byggarða sem áætlað er að reisa nýja íbúðabyggð og rífa niður það iðnaðar hverfi sem hefur staðið hér árum saman. En hvað segja bæjarbúar þessi mál? Hefur þú ykkur skoðun á málinu? Ég held að Seltjarnarnesi þurfi íbúður fyrir ungt fólk á viðra álögu verði til þess að halda bara uppi hérna svona endurnýjun í skólu og nýtingu á samfélaginu. Sko, mín reynsla á þessu, þá er ekki verið að gera þetta samræmi við okkur eigunduna hérna í götunni og ekki neitt svoleið, sko. Það sem er kannski, ef maður er alltaf svona hræddur svona, er að byggðin, þessi nýja byggð, skyggi á aðra byggð sem fyrir er og það sé svona hvernig út úr hlutfalli við það sem að fyrir er. Og ég gerði aðdáasemd á hérna grandakynningunni í fyrra, þá var selt 5 metra lengra hérna í vestur átt og engi fekk að vita því, það kom bara bakdyra með. Það er gildandi deiluskipulag sem er í gildi núna, þá stendur í því að aldrei skal byggja lengra í vestur átt. Nei. Samt er þetta 5 metra meðfram húsaröðunni hérna í vestur átt. Verði nýtt deiluskipulag samþykkt, hvert myndið þið flytja starfsemina? Ég veit ekki hvort það flytjum hana eða hvað verður. Við erum búin að reyna að leta okkur að hérna húsna út á fiskislóð út í Örfisey og það bara gengur ekkert. Fréttastofa náði tali af Bjarnar Torfa Álfþórssyni, formanni skipulagsnefndar Seltjarnarness og hafði hann þetta málið að segja. Nú er það svo að deiliskipulagið er í vinnslu núna og við erum í rauninni að veru svona á fyrstu metrunum og það hefur verið haldnir
tveir opnir fundir í sveitarfélaginu og þessi fundir voru auglýstir í hérna dreifiriti til allra íbúa Seltjarnarness þannig að mér kemur nokkuð óvart ef að þeir telja sig hérna að þeir fari bak við þá. Aðspurður kosti og galla deiluskipulagsins sagði Bjarni enn fremur. Já, kosti myndi kannski helst nefna þá að þarna skapast tækifæri til að finna íbúður fyrir unga fólki sem við erum sannlega að leita eftir á Seltjarnarnessinu og eins fyrir þá sem vilja hugsanlega minnka við sig og jafnvel stækka við sig því að þarna verður fjölbreytt byggð, það verða að vera einbýlishús, raðhús og fjölbýli þannig að allir ætla að finna eitthvað við sitt hæfi. Það er eftirspurn á báðum endum, bæði fyrir litlar og stóra íbúður. Og kosturinn ætla að sjá líka að við erum að fá fleiri íbúinn, fleiri skattgreiðendur til þess að borga fyrir hérna þessa samfélagsþjónustu sem við erum að veita á Nesinu. Og það styrkir lög hérna unglinga elskustarf og íþróttafélag sem að sannlega þarf á börnum að halda. En svona gallar ef einhverjir? Já, gallar, jú, það menn á sagt að þessi verði kannski ákveð mistur af því að hafa ekki lengur einhvern hérna iðnaði eða fyrirtæki á Nesinu. Þeir sem búa hérna næstir hafa hérna lýst þeir áhyggjum með því að það væri kannski verið og mikið að fá svona marga nágranna en við verum að skoða hagsmunni heildarinnar. Bjarni sagði jafnframt að deiluskipulagsvinnunni ætti að ljúka í loka árs og getur framkvæmdir því hafist í byrjun næsta árs. Takk fyrir það, Friðrik. Vinnuskólinn vann hörðum höndum nú á dögunum að gera bæinn fínan fyrir 17. júní. Við kíktum þangað. Þetta eru duglegir krakkar, en þjóðhátíðardagur Íslendinga var haldinn hátíðlegur á dögunum. Við hér á Nesinu gerum okkur glaðan dag. Það var mikið dýrðir á 17. júní hátíð Seltjarnarnesbæjar, en dagskráin hófst með fornbílasýningu á plani sundlauga Seltjarnarness. Að sýningunni lokkri gátu bæjarbúa svo skellt sér í skrúðgöngu frá Vegamótum og Eiðistorg, en það tók við mikið skemmtidagskrá. Við látum myndin að tala sínum orðum. Já, hér ég með nokkar að trú það. Er búið að vera mikill undirbúningur, krakkar? Já, það eru margar vikur. Margir dagar. Já, það er flott. Og eruð þið ekki ánægðir með daginn? Jú, yndislegur dagur. Yndislegur dagur, frábært veður og... Það er flott að heyra. Já. Ég vil jafnframt láta í ljós að ósk mína að allir finni inn á með sitt hæðið í dag og ég ákveða stund með vinum og fjölskyldum. Góðu sendinningar, ég lýsi þessari Setta er í sendinningar sem aðri landsmenn eiga góðum þjóðhátíðardag. Sannig segja að Ósk Lárusar formann íþrótt og tómstarráðs hafi ræst því að dagskráum var sneysa full að dagskrá fyrir alla fjölskylduna. Þar var eitthvað fyrir unga sem alla, sendinninga og nærsveininga. Það var svo á lokum Greta Salome og Jónsi sem stóðu botni í dagskráuna og fóru allir sáttir heim. Thank you.
PBA. En nú er komið að lokum hjá okkur. Við ætlum að enda þáttinn á svipmyndum frá sumarhátíð leikskólana. Fyrir hönd ungmennaráðs Seltjarnarness þakka ég fyrir áhorfið. Ég heiti Gissur Ari Kristinsson. Góðar stundir. Við mokum mikinn sand. Við siglum og skipi fer í strand. Við sullum pollum í. Hérna í bænum ég bý. Við hoppum út allt. Við hlæjum, svo engum verði kallt. Við hoppum út allt. Við hlæjum, svo engum verði kallt. Við syngjum þennan söng. Við klöppum svo krakkar verði svöng. Við leikum þetta lag. Ég er í góðu skap í dag. Við hoppum út allt. Við hlæjum, svo engum verði kalt. Við hoppum út allt. Við hlæjum, svo engum verði kalt.